Dice, iba manejando normal y de pronto empezó a parpadear el check engine y a temblar el motor. Esta Suburban parece que tiene problemas de misfires. P0300, el temible P0300. Aquí podemos ver que no iban muy rápido cuando se presentó la falla. De hecho, estaban prácticamente parados. Y la falla estuvo en el cilindro número 7. Ok, vamos a ver estas bujías. Esta bujía es buena. De hecho, es original, es Acedelco. Pero parece que lleva bastante tiempo sin cambiarse. Vamos a cambiar todas las bujías. Vamos a ponerle también cables nuevos. Originalito. Nada menos que lo mejor para nuestros clientes. Vean nada más la diferencia. Qué belleza.